Հալածուածի աղերսանքը։ Աստուած, քու անուամբ փրկիր ինձ եւ քո զօրութեամբ արդար հանիր ինձ։ Աստուած, լսիր իմ աղօթքները, ականջ դիր բերանիս խօսքերին։ Օտարները ելան իմ դէմ, հզօրներն իմ կեանքն ուզեցին եւ քեզ իրենց աչքում Աստուած չհամարեցին։ Ա Աստուած իմ օգնականն է եւ Տէրը իմ հոգու ապաւէնը։ Չարիքը շրջելով թշնամիներիս դէմ, քո ճշմարտութեամբ կործանիր նրանց։ Ես իմ բարի կամքով զոհ պիտի մատուցեմ քեզ, Տէր, եւ գոհանամ քո անուամբ, քանի որ այն բարի է։ Իմ ողջ նեղութիւնից փրկեցիր ինձ, եւ աչքս տեսաւ կորուստը թշնամիներիս։